اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك الإثم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك واستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنعني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع متضرع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من استدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك ولا مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائه ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترت وكم من فاده من البلاء أقلت وكم من إثار وقيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت. اللهم عظم بلائي وعفرت بالسوء حالي وقصرت بأعمالي وقادت بأغلالي وحبسني النفس بعد عملي وخدتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومثالي. يا سيدي فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي
ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور يطوفا إلهي وربي من لغيرك أسأله كشف الضر والنظر في أمري إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أحوى وأسأده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك وخالفت بعض أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك وألزمني حكمك وبلاؤك وقد آتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في ساعة من رحمتك اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاقي يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عزمي يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي حبني الابتداء كرمك وسالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد من توى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك هيهات أنت أكرم من أن تزيي من ربيت أو تبعد من أدنيت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمت وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادها وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا وعلى زمائر رحوت من العلم بك حتى صارت خاشية وعلى جوارح ساعة الأوطان تعبدك طائعة وشارت باستغفارك مذئنا ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا ربي وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مقصود يسير بقاء كثير مدة وكيف احتمال لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض
يا سيدي فكيف بي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما منها زج وأبكي لعليم العذاب وشدة أم لطول البلاء ومدته. فلئن سيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك. وحبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجاء عفوك. فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لازجن إليك بين أهلها زجيج العاملين ولا أصرخن إليك صراخ المستصرخين ولا أبكين عليك بكاء الفاقدين ولا أنادينك إن كنت يا ولي المؤمنين يا غاية أعمال العارفين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين. أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفتي وذاك طعم عذابها بمعصيتي وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرتي وهو يزج إليك زجيج مؤمل لرحمتك ويناديك باللسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبكى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك ورأفتك أم كيف تؤلمه النار وهو يعمل فضلك ورحمتك أم كيف يهركه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانا أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفا أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقا أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رباه أم كيف يرجو فضلك فيتكه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عملت به الموحدين من برك وإحسانك فباليقين أكتو لولا ما حكمت به من تعذيب جاهديك وقضيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأنت جل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي هتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة
كل جرم أجرمت وكل ذنب أذنبت وكل قبيح أسررت وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته وأخفيته أو أظهرت وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جواره وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر حظي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفره أو خطأ تستره يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيده ناصيتي يا عليما بذر ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولة وأعمالي عندك مقبولة حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه معولي يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا ربي يا رب قوي على خدمتك جواره واشدد على العزيمة جوانه وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرع إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في المبارزين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وخافك مخافة الموقنين واجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فارده ومن قادني فكده واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك واعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهيجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وقلني أثرتي واغفر لي زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وزمنت لهم الإجابة فإليك يا ربي نصبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي فبعزتك استجب لدعائي وبلغني منايا ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء
يا سابغ النعم يا دافع النقام يا نور المستوحشين في الظلم يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافل بما أنت أحلو وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وآل سورة المباركة الفاتحة. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن عليا ولي الله. أشهد أن عليا حجة الله. هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح هيا على خير العمل هيا على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
بسم الله العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأن عليا ولي الله عليه الصلاة والسلام. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير نعمل حي على خير نعمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع له لمن حمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله وقوته أقوم وأقعد وأركع وأسجد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربنا. الله أكبر. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع له لمن حمد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد وتقبل شفاعته في أمته وارفع درجته بحول الله وقوته. أقوم وأقعد وأركع وأسجد. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سمع له لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واحشرنا معهم ولعن أعداءهم. الله أكبر. بسم الله وبالله والحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والنجاة من النار من كل بلية والفوز بالجنة والرضوان في دار السلام وجوار نبيك محمد عليه وآله السلام. اللهم ما بنا من نعمة فمنك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. We've been talking about the mustahabbat of sajda. What we mentioned last time is that there are makruh ways, mubah ways, and mustahab ways of when we sit down in the various parts of salah. So the sitting positions are going to be what? After we get up from the first sajda, before we go down to the second. So there's a sitting there. After we get up from the second, before we get up for the qiyam, right? Because you have to pause for a second. Or when we're reciting tashahhud. So if you can hopefully see the picture there, this is the way that I'm sure every single one of us has been taught that's how we're supposed to be sitting, right? So you can sit like that. There's nothing wrong with it. It's not recommended. It's not makruh. It's
just the way to sit. That's all it is. You can go to the next one. This is actually the recommended way, which we've seen Ahlul Sunnah do, and it catches us off guard, but that's recommended for Shias to do as well. It's in our riwayat. This position is known as tawarruk. It's where, again, hopefully you can see the picture, is assuming like you're facing this way. So your left leg is kind of flat against this. You're almost sitting on that. And then your right foot is sitting on top with your, as you can see, your right foot is kind of over there. So that left foot is kind of under the ankle of your right foot. So if you haven't done it before, it is a little awkward, might feel a little uncomfortable, but this is what is actually recommended in our salat in terms of sitting position. Now, like I said, you can use the one on the left too. There's nothing wrong with that. You can even sit, with your legs crossed. There's really nothing wrong with any other position. There is one other position that's makruh. I didn't put up a picture of that, but that's when you kind of sit on you're on your heel and then your toes are kind of faced up. That's considered by some mujtahideen considered to be makruh, right? The way that they mention in the books of fiqh is basically sitting like a dog. That's what they call it, right? So they say don't sit like that. Either sit in a neutral position or sit like in this recommended position known as tawarruk. Okay, that's it for today. Salawat ala Muhammad wa ala Muhammad. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأن عليا حجة الله عليه الصلاة والسلام حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير نعما حي على خير نعما قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله استغفر الله كل ذنب وأتوب إليه إنه كان الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله اللهم صل على محمد وآل محمد سمع له لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر بحول الله وقوته أقوم وأقعد وأركع وأسجد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كذلك الله ربنا الله أكبر يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمدي سبحان الله سبحان الله سبحان الله سمع علاه لمن حمد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد وتقبل شفاعته في أمته وارفع درجته
بحول الله وقوته أقوم وأقعد وأركع وأسجد. أستغفر الله من كل ذنب وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع له لمن حمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله وقوته أقوم وأقعد وأركع وأسجد. أستغفر الله من كل ذنب وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع له لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. إلهي عظم الذنب من عبدك فليحسن العفو من عندك يا كريم. الله أكبر. بسم الله وبالله والحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إنه ليس لي علم بموضه رزقي وإنما بخطرات تخطر على قلبي فأجول في تلب البلدان فأنا فيما أنا طالب كالحيران لا أدري في سهل وأم في جبل أم في أرض أم في سماء أم في بر أم في بحر وعلى يدي من قبل من وقد علمت أن علمه عندك وأسبابه بيدك. اللهم صل. وأنت الذي تقسم لطفك وتسبح برحمتك. اللهم صل على محمد وآل محمد وجد على عبدك بفضلك إنك ذو فضل عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن أملا، وهو العزيز الغفور، الذي خلق 7 سماوات طباق، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فتور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير، ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين، وأعتدنا لهم عذاب السعير، وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور، تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزانتها ألم يأتكم نذير، قالوا بلى قد جاءنا نذير، فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير، وقالوا لو كنا نسمع أو نأكل ما كنا في أصحاب السعير، فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير، أسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور، ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير، والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور، أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا، فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم فمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي ينشاكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وإليه توكلنا، فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. صدق الله العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sayyid Hasan, Rizvi, respected elders, dearest brothers and sisters in Iman, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Surah Fatiha is requested for all the marhumeen listed on the screen as well as all other marhumeen. Al-Fatiha. Dua Shafai Marid is also requested for all the names listed on the screen as well as all those in need here and elsewhere. Let us recite together. Bismillahir Rahmanir Rahim. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء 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 أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. Ya Allah, let us now invite Sayyid Hasan Rizvi to please come forward and recite tonight's Majlis. For Muhammad wa al Muhammad, salawat. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين بالقاسم المصطفى محمد. ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الأولين والآخرين إلى قيام يوم الدين. أما بعد. صلوات على محمد وآل محمد. Mu'mineen, mu'minat, brothers and sisters in Islam and Iman, Salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. So last week we had concluded and wrapped up the discussion, and our focus on this subtopic of Jahiliyyah was talking about how the idea of Jahiliyyah and certain aspects of Jahiliyyah have been directly addressed in the Quran. So we looked at those 4 examples where the word Jahiliyyah specifically is mentioned by Allah. Now, this, in terms of our discussion of Jahiliyyah, is only scratching the surface, because as many of you kind of were thinking, and some of you have even asked about it, look, when we normally think about this pre-Islamic Arab Jahiliyyah and the actions and the behaviors and their thoughts, what was mentioned, okay, we understand that, but that's not the stuff that we've been taught, right? The things that come to our mind when we think about what happened in Jahiliyyah, we think about, their idol worship, the specific way they were worshiping idols, their sacrifices to those idols. We think about the riba system that they had there and the sort of economic slavery that was there. Obviously, the physical slavery that took place over there, the ta'assub, the asabiyah, the tribalism, the warfare, the misogyny, all these other actions, right? People burying their daughters alive. Like, this is what we normally think about when it comes to Jahiliyyah. But if you remember, none of those were actually mentioned in those 4 ayat that we went through, right? These were completely other things, which some of you may have been new historical, pieces of data. So the reason is that the whole Quran in general, or most of these ayat, they're all addressing the behavior of the Jahil Arabs. It's all addressing what's happening in Jahiliyyah. It's just not using the word Jahiliyyah every single time. It doesn't have to. If it's addressing a certain society, it doesn't have to say that, hey, oh, this is Jahil behavior, this is Jahil behavior. It's unnecessary to do that. They'll mention the actions, right? Obviously, over and over again in the Quran, it's talking about, do not do shirk, do not do riba, do not drink, all of these things, which were all a part and parcel of that society. But this is an indirect way of talking about the nature of that society and the culture of the Arabs then. So
if we really wanted to talk about all of the aspects of Jahiliyyah, then this little subtopic of our series would go on for a long time. Now, I'm interested in that. I could probably sit here and we could spend every single Thursday or session and take each single one and open it up to, I think, a nice place where we find the historical context, we see exactly what they were practicing, look at the ayat which were related to that. But not everybody has the same interest as me. Some of you might get bored. It might be a bit too in-depth. So we kind of have to leave that discussion aside, right? And even if we were to call out some of those things, like the idol worshipping, the riba, all of those points, even if we make, let's say, the connections between the modern day society that we live in, because a lot of it, most of it is still happening now. When we looked at those 4 ones mentioned in the Quran, they're all taking place right now. We can all see remnants or increases in that type of jahiliyyah in our day and age. So we could even, modernize it too and apply it to this day and age. But the more important thing for us is to figure out what exactly were the underlying issues so that we can also apply it as a solution for us today. And to do that is going to require a different type of discussion, right? Because when Allah is addressing these points in the Quran, He doesn't always come at it from a philosophical or sociological perspective, right? Allah is not a philosopher like that. It's the job of, let's say, Mufassirin or the Ahlul Bayt to kind of lay things out from a macro perspective, right? To step back and say, look, these are the various areas of Jahiliyyah. And that's what many historians have done. In their books, they've gone through historical works, they've attached it to the ayat and riwayat and things like that, but it's not necessarily they're going to go point by point for every single one of these things, because again, that's something that would take up a lot of time. So what we want to try to do is take a step back, look at the various categories, and then some examples of those categories, and then see, tying it all together, what that means for us in our day and age. And what we want to do at least, though, is look at maybe a few examples. We don't want to skip everything, because there are some essential components of Jahiliyyah that I think are worth going through, because usually when we hear about some of these things, we don't know exactly what was wrong about it. I mean, okay, they worshipped idols. That was bad. Okay, sure, that's bad. But why exactly was it happening this way? Was it just that they were all stubborn and that's why they didn't want to change it? Or was there something else that was happening there? They were all following some sort of deen and religion, right? Lakum dinukum waliya deen. Allah even refers to what they were doing as a religion, as a deen. It was a way of life for them. So there's something about the way that they interacted with this which is important for us to understand. And I want to use one example for tonight, inshallah, if Allah gives us tawfiq, about one of the lesser known practices in that time, which even went against known norms that were passed down from the time of Nabi Ibrahim alayhi salam up until then. So they had a certain practice, they were doing it, but then something in their minds changed and they started to alter it a little bit. So I want to go through that tonight, inshallah, and we're going to look at 2 ayat of the Quran, both in Surah Tawbah, ayah 36 and 37. If you can recite a salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Now, so I know Bismillah, Surah Tawbah, right? So, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna iddat ash-shuhur 'inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalqi as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. ذلك دين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. This is ayah number 36. So it's saying that without a doubt, the number of months with Allah is 12. Oh, okay, well, what does that have to do with Jahiliyyah? Allah's telling us what the calendar is? Well, what does that matter? Just wait. So Allah's saying, look, these are the 12 months that are in my kitab, Kitabullah. This is not just some made-up thing that's happened. This has been passed down from Nabi Ibrahim up until this point. These months that we consider as part of the Islamic calendar, the lunar calendar, right? Because obviously in Jahiliyyah times, they were still using this calendar too. But it was their, they didn't call it the Islamic calendar, obviously. But this was what they were sticking with, 12 months based on, lunar observation. So they had this, right? And then Allah continues, right? He created the heavens and the earth, the samawat, the ard, right? The higher dimensions, the lower dimensions. And of these, 4 of these months, arba'atun hurum. What does that mean? 4 of these months we know are ashhurul hurum. 4 months, it's haram to engage in warfare. This is what Allah is saying. I've told you that 4 of these months, you're not allowed to engage in war.
ذَلِكَ دِينٌ قَيِّمٌ. This is the deen that Allah has set that is upright, that is the correct religion. So don't do dhulm to yourselves during these months. Right? Fighting is obviously not supposed to happen anyway, but Allah's trying to put extra emphasis and say, look, in these months, please do not fight. I know that there's going to be some issues that might happen, but these 4 months are very dedicated, special months, right? Ashhurul Hurum, do not fight in these 4 specific months. And the second part doesn't really matter for us, right? Against the fight against the mushrikeen, we'll leave that part. Now let's jump to the next part, which is ayah 37, which is where we're going to focus. إِنَّمَا النَّسِيءُ زِيَادَةٌ فِي الْكُفْرِ. Verily, this nasi that you do, which is translated over here as postponing. This postponing that you do, ziyadatun fil kufr. This is just adding and increasing the kufr and the disbelief that you have. يُضِلُّ بِهِ الَّذِينَ كَفَرُوا يُحِلُّونَهُ عَامًا وَيُحَرِّمُونَهُ عَامًا لِيُوَاطِئُونَ عَدَّةَ مَا حَرَّمَ اللَّهُ فَيُحِلُّوا مَا حَرَّمَ اللَّهُ زُيِّنَ لَهُمْ سُوءُ أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. What they would do, as the ayah is saying over here, is that they would take one of these months, they would violate it, and then keep it the next year. Then they would agree that, okay, the number of months is total. There's 4 months that are haram, Ashhurul Hurum. We'll make sure that that count is intact. Let me explain, if you can recite As-salawat ala Muhammad wa ala Muhammad. 4 months in this calendar, this lunar calendar. Right? I'm going to keep saying lunar instead of Islamic for now. 4 months are the months where it is haram. Even for them, it was haram to engage in warfare. Rajab, Dhul Hijjah, Dhul Qa'ad, and Muharram. Right? So Rajab is kind of sitting out on its own, and then you have 3 consecutive months, right? One after the other. Right now we are in Dhul Qa'ad, then Dhul Hijjah, and then Muharram. Right? These months, they knew this was something that continued from Nabi Ibrahim up until their time. So they knew what was happening. However, as the Quran is laying out, this idea of nasi that they're doing, which has the meaning of delaying, postponing. Once in a while, what would happen, and we have riwayat, it's in the history books, is that a certain tribe would get upset with another tribe. They would go to kind of the heads of the Quraysh or whoever was in charge at that point, and they say, look, we need to go raid this tribe. We want to go attack them. But the problem is, it's Muharram right now. We're not allowed to do that. So the person they would tell, this sort of elite, would say, okay, no problem. He would go and make an announcement in the Kaaba, around the Kaaba, to everybody else and say, fighting is allowed. Muharram will make Safar this year haram instead. So even though these 4 months specifically were delegated and made sure that you shouldn't be fighting here, because of this incessant need to fight constantly, because of their petty little issues that they had, they say, look, we can't hold back. We got into an argument. We have to go raid them. We have to fight them, whatever we have to do. So change this stuff around. Their argument or their rationalization was that, okay, we know that Allah has made 4 of these haram. Fine. So we won't get rid of them. We'll just swap and replace. That's what we'll do. So yes, we know that Muharram, we're not supposed to fight. No problem. So this year, we won't do Muharram. This year, we'll do Safar instead. So nobody will fight in Safar. And that's what they would do. In the beginning or middle of Muharram, they'd say, you can fight for this month. Then the beginning of Safar would come. Okay, everybody stop your fighting. Safar is haram for this year. When next year comes around, they say, okay, it's back to normal now, assuming nobody else wanted to fight. And this is how they would go over and over and over again. They would just, whenever somebody would have an issue, they'd say, look, I know it's Rajab, but I want to fight this group. They'd tell somebody, they'd go, they'd make the announcement, okay, this year, Rajab is fine, you can go and fight. So what's the point, right? The idea is, what's the point of this? And this is what I meant about underlying issue. Right over here, Allah's not necessarily telling you what exactly in their culture led them to do something like this. In the back of our mind, what we keep and we understand is that these were warmongering, belligerent individuals who just wanted to fight over and over and over again over the smallest things. Now, why that's the case, inshallah, that's a bigger discussion, which we'll start, if Allah gives us tawfiq, maybe next week. But the point is that when you have this deep-rooted spiritual disease, even specific practices, principles that you have, again, this was part of their own deen and religion. Even that, because of the spiritual diseases that they had, they said, we can mess around with it and we can change it. But what was their argument? We're keeping the spirit of the law. They said, we didn't get rid of the month, we just swapped. So what are they thinking? Like, okay, Allah's saying 4 months. Okay, we kept 4 months. What's the problem?
We just swapped one of them around. Oh, who cares? What's the big deal? Right? The same type of thinking that we see amongst certain people today. I know the spirit of the law. I can change this ruling here and there, right? Don't pay khums, pay your taxes to your government. That's the same thing. What's the difference? Right? We're just swapping it around. Yeah, this is an actual opinion that some people say, apparently, right? I don't know how, but khair. But that's what they're doing. There's some people who think that I know the mind of Allah better than Allah does, better than the Ahlul Bayt. I know what the Quran is really saying, so let me interpret it for you. Right? They think of themselves, na'udhu billah, as a Nabi. That's what they think. They're a walking Nabi. I'll interpret it. I know the spirit, right? Let us progress and evolve and all these other things, and this is how the new changes come about. And this happens for everything. From this, it happens with salah, it happens with, like we said, khums, in the financial stuff. It happens obviously with hijab. In anything, they feel like they know what's Allah really, I know what Allah really meant, so they can just swap wherever they feel it's necessary, wherever they feel that it's relevant. So this same concept was happening there too. So again, this behavior, although some people don't like when we say that this is Jahil behavior, well, Allah's calling it out very clearly right here that this was some of the behavior that the Jahil Arabs had practiced there. Let me share a riwayah from Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. This, interestingly, is reported as part of the one of the farewell al-wida khutbahs, either before Ghadir or somewhere around that time, right, when the Hajjatul Wida. So Rasulullah is reported to have said in one of these final khutbahs, "Inna zaman qad istadara kahayati yawm khalq Allah samawati wal ard." The time has come back to its original state. Things have restored back to normal when it was originally created by Allah, when He originally created these samawat and ard. And then, okay, what do you mean things have been restored? What does that mean? As-sanatu ithna ashara shahra minha. That the months are supposed to be 12 months. Arba'atun hurm. And 4 of these are the haram months that are fighting. Meaning that Rasulullah is saying, you guys were swapping these things around. I had to come back and reestablish this stuff for you. Because you kept changing the rule. I had to come back and say, no, these 4 months specifically, it's not whatever you like, it's not your personal opinion. You don't get to apply the rule however you want. These specific 12 months, Allah has set up a calendar for you based on the lunar calendar for a reason, and these specific 4 months for a reason as well. And then Rasulullah continues. He mentions them specifically, right? Thalathun mutawaliyat, right? 3 of them are one after the other. Dhul, Qa'ad, Dhul Hijjah, wa Muharram. And he says, well, Rajab, alladhi bayna Jumadi wa Sha'ban. And he's like, and then Rajab is the one that is kind of on its own and separate, right? Between Jumadi and Sha'ban. So this was something that, again, it seems like, what's the big deal? You're switching around months. But again, the point is the underlying problem that they had. One, which we already mentioned, is the idea that somebody thinks that they can just go and change around the ahkam, change around sharia, change around the deen whenever they want, which was indirectly talked about in the previous ayat that we had gone through. The other has to do with these greater categories that we want to start addressing. When we're talking about jahiliyyah, there are 4 specific categories, 4 types of jahiliyyah, behaviors that the pre-Islamic Arabs had engaged in, and based on this is why you see that their society had turned out the way it is. The first one is the nature of their politics, the political jahiliyyah that was happening there. I'll give you some points now, but we'll continue it more next week. So in terms of politics, there was no formal government there. Whereas even at that time, whatever Persia or Iran was, the Byzantine Empire, any other empire that existed, any other civilization had some form of government, right? Whether monarchy or anything else. They had something. Somebody was establishing rule of law, and that rule of law, whether corrupt or otherwise, was being, taken care of. Police, army, whatever it was. The Arabs, the pre-Islamic Arabs, the Jahil Arabs had nothing like that. It was the Wild West. It was just a bunch of tribes who governed themselves with their own chieftains and leaders, and whenever they had a problem with somebody, they would just go and fight. That's it. There was nobody to hold them together. So because of that political jahiliyyah, and again, we'll go into some details, inshallah, if Allah gives us tawfiq next week, because they had no formal established hierarchy in government, they lived in chaos. Because of that chaos, nobody's keeping them in check. What's going to happen? Nobody's going to stop me from fighting then. If nobody's going to stop me from fighting, every little time something bothers me, I'm going to go to war. Why? Because nobody sees it as a bad thing, do they? So if I'm just going to keep going to war over and over again, then when I see that, okay, these 4 months are haram months, okay, who cares? Deep down, who's going to stop me? If I need to go fight, I'm going to do what I have to do for my own tribe.
for my own people. What my chief says, what my leader says, and that's it. What my deen says, what my religion says, who cares about that? Because I've got this system that's been set up, nobody else is going to put me in check, and I have this need to go out. I'm bloodthirsty. And this is just one part of it. Again, we'll go into detail. So political aspect is one thing that we're going to talk about. We'll see how many ayat address these types of things. The second aspect is the social aspect. How is a society, relationships between different classes and people, between the upper class, the middle class, lower class, slave class, all these different things, they had an effect on the behavior, right? The way that people engage between men and women, right? The elite women, the poor women, slave women, all of these things matter, right? We have to look at that. The third one is economics. Economics is a big deal, right? Riba, what is this trying to address? Again, we'll talk about how and why this was such a big deal. And, it's not going to be much of a spoiler alert. You can guess who was in charge of the funding and the banks and, things like that back then, right? I'll let you figure out what that means. And then the fourth is the religious aspect. That they had a religion. They had this, whatever, jahil kind of religion that they had, but there were aspects of that they stuck to and some that they didn't. So all these four things, the political, the social, the economic, and the religious, all of these are the different dimensions of jahiliyyah. Right? Again, they're not directly addressed in the Quran, they're all indirectly addressed. But these are what are going to describe the underlying issues. Once we start going through these one by one, and we see what type of behavior they had, then we can understand that what Rasulullah specifically and the rest of the Ahlul Bayt, little by little, were trying to counteract. And why you see things like, why was Saqifa such a problem? After we go through this, you'll see why it was so normal for them. How they can revert back to their old ways, because what's the problem? That's how we did things before. Yeah, our guy, forgive me for being blunt, but that's what they were thinking. Okay, this prophet of ours is gone, let's just go back to our old ways. And that's exactly what they did. And you know better than I do. The arguments that were brought up in Saqifa were just part of their jahil way of doing things. Okay, who's the eldest? Who are the elders here? Who is the first and foremost? Who's this? Right? Not about the principles that Rasulullah had left. Not about the Quranic principles, even though Imam Ali was mentioned over and over and over again. Oh, that doesn't matter. Let's go back to our old ways. So even there, trying to understand Jahiliyyah and how it didn't end and it continued on till the time of the Ahlul Bayt. And as we've seen in the riwayat as well, that it's still in our time too. So we want to try to make all these connections little by little, inshaAllah ta'ala. Let's move on to our quiz for tonight. If you can recite a salawat ala Muhammad wa ala Muhammad. One more salawat ala Muhammad wa ala Muhammad. I think everybody's at the airport, on a flight somewhere. They're probably not here, right? Oh, we have a few. Okay, we have, let's say, Assalamu alaikum. We have MMJ, Talibul Ilm, Fatima. Yeah, I don't think we're going to get too many. But let's see. Ali Mahdi. We have Sabah, Halal Hani, Ilm 786, Panch Admi. You guys are terrible. Musa. Oh, man. Ali K. Let's see. We'll see if we can get any more. Alif Ba. Tha or Ta? What are you trying to transliterate here? Project Orange. Marzia. 13, 14 is the magic number. Amalia. Okay, we can get started, inshallah. Good luck to everybody. Okay, Bismillah. So, number one, which of these is the recommended sitting position in Salah, and specifically for men? Is it A or B? Which of these is the recommended sitting position in Salah for men? For women, it's something different. If I showed you the recommended position for women, most of you would be completely confused about that too. Most women don't sit in the recommended way either. Okay. Good job to the 14 people who attended Jamaat today. Because they saw, right? We had the same picture up. Awesome. Okay, Halal Hani, very good. Ilm 786 in second place, 1 point behind Ali K, nice job. Banj Adami, very close behind, 2 points behind, and 7 points behind Muhammad Abbas. So still fairly close. Let's go to number 2.
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam is reported to have said that when Allah desires khair and good for an abd and a servant, what does He do? He gives them deep understanding of deen. He makes them a zahid from the dunya. He gives them insight into their own defects, or all of the above. We went through a hadith last week. إِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِعَبْدٍ خَيْرًا. When Allah desires khair. Of course, it's all the above, because when the option's there, it's probably going to be all the above, right? So, yeah, it's all of these things, right? Okay, Halahani's still up there, but we have some position changes. So Musa jumped up, Ali Mahdi also, Amalia now, and Iman on the board. Very good. Okay. Good job. All right, number 3. Nasi was the pre-Islamic Arab practice regarding what? Burying girls alive, sacrificing things for idols, delaying months dedicated for peace, or charging interest. What is this idea of Nasi? Yeah, hint, hint, it was what we talked about 5 minutes ago, right? Delaying the months of peace and swapping it for other things. That's other months. What was interesting is that some of our ulama, not all of them, they believe that they did this for Hajj too. That the Arabs at that time, they'd say, look, I don't feel like going to Hajj this month. Can you change it to a different month? And some ulama believe that they used to do the same thing too. Right? That's the behavior of these individuals, right? Sometimes we change things too, right? Sometimes we take a wilada out of one month, put it in another month. That one's okay though, right? I think. I don't know. Okay, last question. Memorial Day was originally known as what? Decoration Day, Soldiers' Day, Veterans' Day, or Military Day? What was the original name for Memorial Day? No, it was actually Decoration Day. Why? I don't know. Doesn't concern me. It just came up when I searched it, so that's it. I have no idea why. Let's see. Okay, in third place we have Amalia. Very good. Good job, Amalia. Second place, Halal Hani. Oh, you lost your first spot. And then first place, let's see. Musa. Congratulations, Musa. Wow, with over almost 1,000 points over second place. Very good. Congratulations. We pray for, inshallah, the safe return for those who have gone, either domestically or internationally, inshallah ta'ala. Inshallah, yeah. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala ahl baytihi at-tayyibin at-tahirin. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله. السلام عليك يا وارث نوح نبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث علي أمير المؤمنين ولي الله. السلام عليك يا ابن محمد المصطفى. السلام عليك يا ابن علي المرتضى. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها. وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين. وأشهد أنك الإمام البر التقي الردي الزكي الهادي المهدي.
وأشهد أن أئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبإيابكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي، وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد، السلام عليك أيها الشهيد وابن الشهيد، السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباءه، السلام عليكم يا أصفياء الله ووداءه، السلام عليكم يا أنصار دين الله، السلام عليكم يا أنصار رسول الله، السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين، السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدة نساء العالمين، السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الناصح، السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله، بأبي أنتم وأمي طبتم، وطابت الأرض التي فيها دفنتم، وفزتم فوزا عظيما، فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. السلام عليك يا أبا الفضل العباس بن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن سيد الوصيين، السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وأحوطهم على الإسلام. أشهد لقد نصحت لله ولرسوله ولأخيك فنعم الأخ المواسي. فلعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة استحلت منك المحارم وانتهكت حرمة الإسلام. فنعم الصابر المجاهد المحامي الناصر، والأخ الدافع عن أخيه المجيب إلى طاعة رب الراغب فيما زهد فيه غيره من الثواب الجزيل والثناء الجميل. والحقك الله بدرجة آبائك في جنات النعيم. السلام عليك يا أمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والحجة بن الحسن، أجل الله فرجه وسهل الله مخرجه وظهورك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا وذليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك توعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.